Coucou à tous. Bon, bah, juste une petite vidéo pour vous montrer là ce soir. Donc, du coup, on fait un feu là, de la vallée. Voilà, donc là il y a des touristes. Là, c'est nous, donc avec ma propriétaire Ida. Et vraiment un amour. On a des pots de renne. Voilà, on a les pots de renne, on a le feu. Et là, on attend au milieu des montagnes pour les Northern Lights qui devraient arriver, vu le BZ, dans à peu près 50 minutes. Peut-être un peu moins. Et c'est juste magnifique, c'est incroyable de vivre ça. C'est incroyable, incroyable. Voilà, c'est merveilleux, mais juste merveilleux. C'est un rêve. Voilà. Bon, bah, allez, bonne soirée. On se fait brûler des saucisses et puis il y a des gens qui viennent m'écouter. C'est trop bien. J'adore.